Ata, atan ca nana, ya cuɔ̱ŋ nɔ. Mi cɔ cret. So then bia ti guel ɛn na. Ha? Mi cɔ kuren. Then bia gɔŋ na. Abi cagi. Bia kap nɛ. Ɔ cret. Kuren. Abi cagi. Ya! Ba duɔ̱ɔ̱p rɛy cäŋ mɛ man däman ma. Wa mi dee ŋa̱ mini ɛ bɛl. Media. Kä ŋu la wee ya? Ɛn ni ŋi̱i̱r ɔ. Can ŋa mini. Can ŋa mini kui̱. Ai, ai, ai. Ma. Garɛ ma ŋi̱i̱c ɛ? Garɛ ma. I̱ cɔalɛ Doctor Ladies. Doctor Ladies ŋu lot ɔ? Doctor Ladies mi ɛn luɔc ji̱ tɛmɛ ji̱n ma. La gua̱a̱r la ka moc riɛk. La ji̱ diɛn moc riɛk. Ɛ ci. Ɛ ci. Ci puɔ̱nydɛ. Ayɛc. Mama. Ay, ay. Gamal yɛn. Gamal yɛn ŋa. Kuren. Kuren. Bɔŋ kɔn. Ay, ay. Cɛr, cɛr, ma ŋaŋ. Doctor Lady. Ma ŋaŋ. Doctor Lady. Doctor Lady. Doctor Lady. Ŋuɔm dɛŋ. Ma ŋuɔm dɔŋ, ma ŋuɔm. Yɛn a ben. Pei ba dɛn wa. Cɛr, cɛr, mi na duel gɔrɛ. Ma di kɛn. Ka ŋuɔm yi na yɛ ŋuɔm. Ma kui̱ ci ruɔn bä bandam ɛ bandam go̱rɛ ben Gambɛl kɛ ni ŋa̱th. Hey. Kui̱ ci ruɔn da bandam ben. Ɛn tɛ. Ɛn ca kɔn ŋi̱eec bä. Ca kɔn ŋi̱eec bä. Cun yun. Ɛn la̱nyi. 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 Ɛn ca kɔn ŋi̱eec kɛ nyanya wanɛ bikɛ nyanya tu. Ca ŋi̱eec. La̱nyi. Ni yɛn ci yɛn ci jɛn yɛn master. Duɔ̱ɔ̱p bi no̱o̱ŋ nɛ. Okay. Kumina. Sina buɔt ciki. Mutu bata tuɔt gɛ. Wa. Hiya. Kä ciɛ jɛn de ciɛ jɛn. Isi dee buɔt ciki ŋi̱i̱c yɛ. Naŋ din din naŋ nɛ nɛ. Mi ci ku lɛl ci rɔ ku rial kɛ nɛ nɛ. Kuɛr nɛ nɛ. A kaw nɛ mɔ. Cɛ ku la kap ciɛ ŋa̱n ɔ thop ni yir de. Ci piɛm nɛ. Ba kɛ ni piɛm de ben kɛ jɔk mɔ piɛm de ben. Bi nyɔk lel nɛ nɛ. Ɔ mi nyi nyi nɛ di cɔk kɛ diɔk. Ala guam ni mi ci naŋ nɛ nɛ. Ni ran la dɔl de la dɔl. Ca jam bɛ. Kä mɛrɛ nɛ guic mɛrɛ nɛ. La dɔl kuɔy. Okay. Ya ko ko rɔ ban na mi tɛk ben. Kɛ kɛ ben. Ma kɛ 2017 kɛ pay wɛl mɛn. Ba ben tawal. Ma ci nɛ rɔ rial kɛ. Mɛrɛ guic. Mɛn ja ki ciɛn. Guɛcɛ. Mɛ la wee ciŋ cɔŋ. Guɛcɛ, guɛcɛ nɛ. Guɛcɛ nɛ. Ciret. Kuren. Abi caki. Ya. One. Ya. Two. Ya. Three. Ya. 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 Kɛ ran ti tɔn ɛ la kɛn kɛ dɔman. Ya. One. Ya. One. Ya. Kuren. Kuren. Mane mar ŋi̱i̱cä ma. Kɔn gɔr ciöt a piny ma. Anɛ mɛ ŋi̱i̱cä buc. Anɛ mar ŋi̱i̱cä. Ka lan guamɔ. Tɔrɔ dan man ŋi̱i̱cä ma. Ai nɛ ku te nhiam bɛ yot thiaŋ ma bi nɛ mal ŋa̱c. Bi nɛ mal ŋa̱c. Aywa ber guam. Ya. Ciret. Kuren. Abi caki. Ya. One. Ya. Two. Curi, curi, ma. Mara wuc. Ya. Four. Kuet kɛ kɔn ni da. Gar ma. Ya. Curi, curi. Gar. Gar de ŋu ci tuɔk. Gar ji̱n ci naŋ most of the house de. Most of the house. Ma kui̱cɛ, kui̱cɛ, ba luɔcɛ. Ba luɔcɛ, ma thok wa̱i̱nɛ ma wi̱i̱ lɔŋ ma. Most of the house. Lon ni thok duël, la ci naŋ thok duël, ni ci naŋ cieŋ. Thok duël. Ɔ, ca naŋ thok duël. Ɛ, kä ti kɔn dɔr. Kä ma la ni dia kut wi̱i̱ ni ku. Ma la ni dia kut gan ma. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c ca naŋ. Ni jiɛn ma. Ma, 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 ca jam bɛŋ ma. Tëk ma, tëk ma gɛr ma da ma. Gɛr ma. Kɔn ni la mi ne wä kir ni kula. Ala ɔ di ne ko kuac kɛ ruɔn bi ban ma. Ɛ mi gɔaa ci kam raar bat ci kun naŋ cieŋ ma. Ɛ ka kä bar yɔrɔ run ŋi̱i̱c di ka ko guɛy kɛ gat di. Ka ŋi̱i̱c da. Ni ci cieŋ da nan a bi ne la. Kä ba nam wä ben bɛ joc lɔ ŋun. Wa ma kä ma di dul thin bi ne mi wɛ dak piɛm ne. Bara la moc pɛm. Wa pɛm ŋi̱i̱c jɛ yan ŋa na jɛ mi ca yi ba na joc na kut. Ba wala kɔn jiɛn ma wa. Ŋa̱t ma cɛ naŋ most of the house. But dee yam ni thi̱n yɛn mun. Cɛ luny ni ɛn dee kɔn ɣɔn rɛc ca kɔn ŋi̱i̱c ɣɔn ɛn ɛ wan. Ka ŋɔn dɔ̱ŋ yɛn maŋ ɛn. Ka ka di. Ala thok kɛ wa̱i̱ni gua̱rä jɛn ca lɛl a dundun ɔ. Kura thok Australia ŋi̱i̱c jɛ ti kui̱ mi. Kä dee ŋa̱cnɛ. Ji̱ kɛ nyin nyaŋ nɔth. Ji̱ ni ŋɔ ma gɛn nya wuth. Ni ŋa̱t di ala ala ala. Ma ɛn a guic ɛn dee duɔ̱ɔ̱k kulɛ lat ɛ gɔaa dee cu cop lɔcdɛ thiaŋ. Ŋa̱t nɔmɔ jɛ lɛ kɔn na tɛth. Mi cɔal i̱ meth. Meth ŋi̱i̱c jɛ. Meth ŋu? Meth. Mɛth. Ma dee luɔcɛ ku luɔc. Ala ŋu mɛth? Ala kuam luɔcɛ. Ala mɛth mi ci gɔl. Ala thuruli a guɔ ala num thuruli a bɔra num thin. Tëë kä mi cɔl ma gɛr nya wuth. Mi thiee kɛ nyin nyaŋ nɔth. Kä nyin nyaŋ nɔth. Kä nyin nyaŋ nɔth. Kä nɔth ŋu? Nyin nyaŋ nɔth. Thim kul tuɔɔk. Thim kul tuɔɔk.